Сахабыт сиригэр өрүү да күргүөмнээх таһаарыылаах үлэҕэ уонна чаҕылхай айымньылаах үлэ дьонугар болҕомто ууруллар. Сыллата ахсын балаҕан ыйыгар уһулуччулаах уһуйааччы, норуот бүттүүн күөн туттар киһитэ Дмитрий Петрович Коркиҥҥа аналлаах киэҥ барыллаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Чурапчы интернат-оскуолатын бүтэрбит улахан тренер үөрэнээччилэрин көҕүлээһиннэрин Ил Дархаммыт уонна правительство чиҥник өйөөн, төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буола иитиллэр эдэр көлүөнэбитигэр анаан-минээн туһуланар далааһыннаах бырайыактар кэҥээн болҕомтон тардаллар. Ол курдук, быйылгы тэрээһин уһуйааччы тренер Дмитрий Петрович Коркин төрөөбүтэ 95 сылыгар ананна. Биһи аҕабыт адьас үлэнэн эрэ олорбут киһи Иван Константинович диэн улахан киһи. Бу киһи тыыннаах бу үлүгэр үлэни үлэйэхтээр буолуох, тыыннаах сылдьар балаһыанньата суох состояниелаах сылдьан үлэлээбитэ улахан феномен. Маннык мин олоҕум тухары хаманнык состояниелаах киһини көрбөтөҕүм, билбэтэҕим диэн эппитэ. Ол гынан баран кини ыалдьарын туһунан биирдэ даҕаны ахтыбат, биирдэ айа-дьойо диэбэтэх, доруобуйата олох мөлтөх этэ. Үлэттэн атын оҕолору наһаа таптыыр этэ. Үлэ, үлэни туохта, туохха даҕаны ханнык да түбэлтэҕэ үлэтиттэн олох туохтаабат этэ, арахсыбатаҕа. Хайдах да улаханнык ыалдьа сырыттаҕына иһин биир үлэлиир этэ. Кинини саамай улаханнык сыаналыыр этилэр ити Всесоюзный институт баар дии научнай. Ол үлэһиттэр наһаа улаханнык сыаналыыр этилэр. Иккитэ, үстэ киһини ыытаннар биһиэхэ биһин дьиэбэр олорон эрэ ол киһи кэлэн хас да үс, икки-үс төгүл үлэлээбитэ. Наһаа элбэҕи туһаммыт буолуохтаахтар. Ону кинилэр оҕоллор этэ. Бу глубинка олорон хайтах маннык киһи үлэниэн сөбүй, хайтах маннык киһи билиэн сөбүй. Кини билиитэ-көрүүтэ элбэх диэн наһаа сөҕөллөр этэ. Сүрдээх үлэһит киһи кэлэн ааспыт уонна наар ааҕар хоруйар был биир да холото суох буолан билэрэ-көрөрө наһаа элбэх диэн сөҕөллөр этэ оҕуруу дойду дьонноро. Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччилэрэ уонна бу школа-интернат үөрэнээччилэрэ бары манна үксүлэрэ мустан олороллор. Уонна там бэйэм сыаналаан көрдөхпүнэ, биһигиннибитинээҕи выпустар кинилэр биһиэхэ холобур буолбуттара. Онон киһи барыта киэн туттар дьонноро этэ. Онтон биһиги кэннибитинээҕи выпустар биһигини түһэн биэрбэтэхтэр. Онон үрдээҕин диэн үөрдүм. Бары ситиһиилээх баҕайы кылаастар, выпустар эбит. Онон биһиги Дмитрий Петрович Коркин аатын сүгэн, көтөҕөн уонна иннигэ кинини инники уктан бу биһиги суолбут, олохпут барыта Дмитрий Петрович Коркин Коркины кытта сибээстээх буоларыттан биһиги киэн туттуохтаахпыт уонна кинини түһэн биэриэ суохтаахпыт, кини аатын үйэтитиэхтээхпит. Ол туһугар интернат-школа иитиллээччилэрэ бары бииргэ түмсэн күүскэ үлэлиэҕиҥ диэн ыҥырабын. Саха дьоно сүрдээх улахан чулуу дьоннордоохпут. Олор истэригэр биирдэстэрэ оттон Дмитрий Петрович Коркин буолар. Кини үлэлээн-хамсаан ааспытын ото бары бэккэ билэҕит. Ол гынан баран кини бу үлэлээбитэ-хамсаабыта, саха иһигэр, саха дьонугар үтүөнү оҥорбута билиҥҥээҥҥэ дылы биһиэхэ көмөлөһө сылдьар киһи диэхпин баҕарабын. Кини баар буолан биһиги бүгүн бу тустуубут сайдар, кини баар буолан бүгүн Училище Олимпийского резерва кини иитиллээччитэ Роман Михайлович Дмитриев аатынан сүгэр училище үлэлии турар. Кини баар буолан биһиэхэ бу Өрөгөй дьиэтэ триумф тутуллан эмиэ үлэҕэ-хамнаска үлэлии турар. Кини баар буолан Чурапчыга Дмитрий Петрович Коркин аатынан спорт школа интернат үлэлии турар. Кини баар буолан оттон Чурапчыга физкультурнай институт үлэлии турар. Онон кини бу үлэлээбитэ-хамсаабыта күн бүгүҥҥэ дылы биһиэхэ туһаны аҕала турар диэн баарбын. Онон хаамай туга диэн кини баар буолан бу эдэр ыччаттарбытын иитиигэ улахан төһүү буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Билигин биһиги эдэр ыччаттарбыт кинини холобур оҥостоннор, кини үлэтин-хамнаһын, кини иитэн таһаарбыт чемпионнарын, кини иитэн таһаарбыт маастардарын көрөннөр оттон олоххо тардыһыылара уонна оттон олоҕу сыаналыыллара оттон улахан диэн этиэхпин баҕарабын. Дмитрий Петрович күн сирин күндүтүн көрөн, норуот номоҕор киирбит дьоһуннаах олоҕу олорбута. Көрүҥ эрэ, хайдахтаах курдук истиҥ мичээрдээх хоһуун киһини, хайдахтаах курдук күүстээх дьайыы кэлэрий киниттэн. Отто тыыннааҕар алтыһан ааспыт, эн-мин дэспит дьоно Бөтүрүөбүстэн төһөлөөх үтүөнү бэриһиннэрбиттэрэ, үөрэнэн, уһуйуллан хаалбыттара буолуой? Төһө да доруобуйата мөлтөҕүн иһин, санаа бастыҥ күүһүнэн алгыстаах дьиэ-уот тэринэн, ону ааһан араас омук эйэнэн илгийэр дойдутугар элбэх оҕо аймаҕы түмэн, дьылҕаларын түстэһэн, олох киэҥ аартыгар үктэннэрдэҕэ. Үөрэнээччилэрэ олоххо, дьоҥҥо-сэргэҕэ холобур буолаллар, чахчы куоркуннуу айымньылаахтык олороллор, уһуйааччыларын куоркун курдук үтүмэн үлэни өрө туталлар. Дмитрий Петрович кини үлэтин, кини олоҕун биһиги олох баарбыт тухары сырдата туруохтаахпыт. Киэҥ эйгэҕэ эмиэ. Биһиги хаамай ытыктыыр, убаастыыр уонна киэн туттар киһибит Дмитрий Петрович Коркин 95 сааһын туолла. Үрдээх улахан бырааһынньык бу биһиэхэ, особенно бу тустуунан уонна спордунан дьарыктаммыт дьоннорго. Оннуттан сахалар Симмир биллэн турар спорду сүрдээҕин өйүүр омуктарбыт уонна биллэн турар көҥүл тустууну. Дмитрий Петрович Коркин туһунан үрдээх элбэх статьялар даҕаны, брошюралар даҕаны, кинигэлэр даҕаны билигин кэнники кэмҥэ Саха театрыгар бэҕэһээ спектакль оҥоһуллан таҕыста. Ону таһынан бу күннэргэ Дмитрий Петрович Коркин туһунан киинэ уолунна. Уолунна, оттон бу кэлэр ый, кэлэр сыл 24 сылга бастакы кварталга бу киинэ уже прокатка тахсыаҕа диэн. Бу тэрээһиннэргэ сүрүн оруолу Айсен Сергеевич Николаев уонна правительство, ону таһынан Министерство спорта уонна спорт араас эйгэтигэр үлэлиир тэрилтэлэр бары кыттыһаннар сүрдээх улахан мероприятиялары ыыта тураллар. Эдэр ыччаттар кэлэннэр сүрдээх энергичнэйдик уонна били саҥа көрүүнэн олох хайдан иһэр тэҥинэн тэбис-тэҥҥэ үктэһэннэр сүрдээх үчүгэй тэрээһиннэри оҥоро тураллар. Холобур, ол курдук бу иллэрээ күн биһиги Дмитрий Петрович Коркин олорбут дьиэтигэр, урут олорбут дьиэтигэр онно хаҥа барельеф оҥордубут, туруорду ыйаатыбыт, сүрдээх үчүгэй табыллыбыт уоннаттан билигин этэргэ дылы биһиги худуоһунньуктарбыт даҕаны, скульптордарбыт даҕаны бары сүрдээх хайдыылаахтар. Онон Дмитрий Петрович Коркин бэйэтэ дьиҥнээх мэтириэтинэн олорор. Онон биһиги төһө кыалларынан оттон бу билигин Дмитрий Петровичка Коркиҥҥа үөрэммит дьоннор элбэхпит, наһаа аҕыйаҕа суохпут. Онон төһө кыалларынан Дмитрий Петрович Коркин олоҕун барытын сырдата сатыыбыт уонна төһө кыалларынан историяны токуруппакка ханна баҕарар буоларын курдук история үйэҕэ биир үйэҕэ хаста да уларыйар дииллэр, но ол гынан баран биһиги төһө кыалларынан Дмитрий Петрович Коркин хайдах олорон ааспытын, хайдах үлэлээбитин, туох киһитин кини туһунан биһиги сырдатыыны үлэлии сатыыбыт. Биллэн турар Дмитрий Петрович Коркины аҕыйах чааһынан аҕыйах күнүнэн сырдаппаккын биллэн турар. Кини оннук улахан сүдү киһи. Кинини сырдатарга өссө кинини үөрэтиэххэ наада, билиэххэ наада. Кини иһигэр, санаатыгар, өйүгэр, өйүгэр санаатыгар туох ханнык үлэлэр киирэн сылдьалларын биһиги баччааҥҥылыы өссө үчүгэйдик үөрэтиллэ илик. Онон мин баҕарыам этэ бу Коркин туһунан сүрдээх элбэх материаллары таһаарыахха наада. Тоҕо диэтэххэ, биһиги спорка эрэ буолбатах, бары көрүҥҥэ барытыгар, бары эйгэҕэ барытыгар Дмитрий Петрович Коркин ходула сүрдээх улахан. Ол курдук Дмитрий Петровичка үөрэммит уолаттартан сүрдээх элбэх араас специальностаах уолаттар тахсыбыттара. Уонна кинилэр сүрдээх ситиһиилээхтик үлэлээннэр бу улахан салайар тэрилтэл үлэҕэ тэрилтэлэргэ үлэлээннэр сүрдээх ситиһиилээхтик үлэлээбит дьоннор. Онон Дмитрий Петрович Коркин аҥаардас бу киһи доруобуйатыгар Уонна эдэр ыччат доруобуйатыгар диэн буолбакка, уонна бу спорка ситиһиилэргэ эрэ диэн буолбакка, кини Саха сирэ хайдарын туһугар үрдээх улахан кылааты киллэрбит киһи. Онуттан биллэн турар бу биһиги сырдатыахпытын наада, дьоҥҥо элбэхтик кэпсиэххэ, ипсиэххэ наада. Онон Дмитрий Петрович Коркин сырдык кэриэһэ этэргэ дылы үйэлэргэ ааттана туруон наада уонна туһалыы туруон наада. Дмитрий Петрович Коркиҥҥа мин 14 саастаахпар 64 сыллаахха бэйэтин ыҥырыытынан дьарыктана кэлбитим. Ийэбин, аҕабын үчүгэйдик билэр эбит этэ уонна оттон урукку төрүттэрбитинэн эһэбин да үчүгэйдик истэн билэр эбит. Инньэ гынан оттон бастаан миигин түөрт бииргэ төрөөбүттэртэн миигин ылан Чурапчыга спортивнай оскуола аһыллар диэн киллэрбитэ. Кини устаны үлэтигэр сүрдээх кыһамньылаахтык, олох көтүҥҥээх уохтук сыһыаннаһар буолан, хас биирдии оҕо хайдах хамсаныылааҕын, хайдах эттээҕин-сииннээҕин барытын үөрэтэ сылдьар сүрдээх дуоспуруннаах баайы киһи этэ. Биэҕэ оһо иһин мэликтээн хайаан ардыгар мөҕүллэр да балаһынньытыгар оҕону наһаа харыстаан мээнэ быһа хата хаатаан ыһытаан мөхпөт биирдии кири тылынан үрдээх психологическай баайытык көрөн истэн үөрэтэр такайар этим. Кини үөрэҕэ уосаннан биһиэхэ олохпутугар олоччу эппитэ хааммыта киирэн билигин дьэ сааһыран иһэммит кини туһунан дьэ өйдүүрбүт саныырбыт үрдээн элбээтэ. Тоҕо диэтэххэ киһи олох олордоҕун аайы астаан үөрэппит учууталлара, бастаан үөрэппит тренерэ, кини олоҕо, кини майгыта, кини биһиэхэ сыһыана дьиҥнээхтик арыллан таххан өйдөбүл буолан хаалар. Билигин биһи хаамай кэпсиир кэммит диэххэ наада. Тоҕо Дмитрий Петрович үлэлээбит үлэтин результаттарынан бары билэллэр, киэн тутталлар. Биһиги кини дьаһалынан дьарыктаммыт дьоннор холобура дьарыктарга хайдах сыһыаннааҕын, оҕолорго хайдах сыһыаннаһарын, дьоҥҥо-сэргэҕэ хайдах убаастабыллаахтык сыһыаннаһарын, башша үлэлиир үлэтигэр, айар үлэтигэр үрдээх үчүгэйдик сыһыаннаһан, төһө даҕаны ыараханнык ыалдьа сырыттар, вообще бу саха тустуутун таһааран норуоту ааттатыам диэн табаар өйдүүрэ буолуо. Маннык улахан сүҥкэннээхи үлэни тустуу оскуолатын тэрийэн, аан дойдуга бу биһиги ааппытын сахалар бааллар диэн дарбааһыннаахтык ааттаппыт киһинэн буолар. Дмитрий Петрович 64 сыллаахха Японията хаһдьан онтон кэлбитэ кини дьэ бу саха эрин тустуутун дьоппуоннар тустууларын көрөн баран биһиги таайдарбыт хайдах тусталларын Асаама Батанаба Йотаака хайдах тусталларын бу биһиги сахалар именно эппитигэр хааммытыгар маарынныыр дьону кыттык тустан аан дойдуга аатырыахпытын сөп эбит диэн өйдөөх ханаалаах кэлэн ити бэйэтэ билигин оҕолор хатылыыр сүрдээх үчүгэй дьон норуот туһугар эрэйгэ бэлэммин диэн блокнотугар суруйан онно бэйэтэ бэйэтигэр андаҕар бэриммит курдук кэлэн дьэ үлэтин хамнаһын саҕалаабыта. Наһаа үчүгэй бэриниилээх араадьыктардаах буолан, наһаа үчүгэй педагогическай коллективы ити школа-интернакка тэрийэн, үрдээх үчүгэйдик инньэ уонтан тахха сыл үлэлээн ааспыта. Ол түмүгэ биһиги олимпийскай чемпионнарбыт уонна олимпийскай триумф билигин легенда буола сылдьар. Улуу киһи буоларын биһи урук хантан да билбэт этибит. Киниэхэ мөҕүллүмээрибин дьарыгы көтүппэккэ туох баар этэр приемнарын барытын точно үөрэтэн курдук. Саха тустуута хайдах буолуохтааҕын именно биһиги плеяда кэмигэр биһи дьарыктана кэммитигэр кини айан тутан таһаарбыт эбит. Тон Дмитрий Петрович айан таһаарбыт тустуута ити Роман Михайлович тустуута, Александр Николаевич тустуута, Павел Павлович тустуулара, Баһылай Гоголев тустуулара. Ити дьиҥнээх биһи Дмитрий Петрович быработкалаан таһаарбыт. Оҥорон таһаарбыт, чочуйан таһаарбыт тустуулара буолаллар. Мин саныыр санааларым буолаллар, олохпор умнуллубат түгэннэр. Хонуна суруйан кэпсиирим, ырыагынан хоһуйан ыллыырым. Сарсыардааҥы сарыалбарым тухары Сүрэхтэр доҕотторум бука бары Хас түүнү күнү атаарбыппыт бииргэ Ол бары тааспыта бу сиргэ. Молодец. Никогда на лавлухана. Буда ел. Хайада бэлэх омуктан саллыма, Модун киэҥ санааннан санныма. Хайада бэлэх киһилиин харсыһан, Саатар бэҥчэскин харыстан. Омогуҥ бэрдинэн киэн тутта этиэхтээххин, Биһиги чулуубут диэхтээххин. Ол оскуола плеядата бу Олимпийскай тугу кыайда. Ити кини улуутун, кини саха тустуутугар һөҕүмэр улахан үлэни оҥорбутун мин сыаналыыбын уонна итинник тустууну билигин тренердэр именно быработкалаан оҥоруохтаахтар диэн. Оччо ситиһии кэлиэ. Бу буолар кини төрүттээбит оскуолата. Тоҕо диэхэ бу оскуолаҕа тустуутун истиилигэр туох баар тустууттан барытыттан ылаттаабыт туохтара бааллар. Особенно хапсаҕай киириилээх-тахыылаах тустуутуттан үрдээх үчүгэй тэбиилэри, миска атахтааһыннары биһиэхэ үөрэтэн биһи үрдээх үчүгэйдик итини туттар этибит. Биһи наар тустан, атаакалаан тустар этибит. Хаһан даҕаны очкуонан да кыайан иһэр буоллахпытына кэннибит ики барбат этибит. Ханнык эмэ күрэхтэһиигэ холобура биир эмэ үөрэнээччитэ 2-3 хардыыны кэннинэн оҥордоҕуна ол киһи критикаланар этэ Дмитрий Петровичтэ. Уонна үйэтин сааһын тухары онну умнуор дылы өйдүүр-саныыр буоларым. Ол курдук дириҥник биһигини этэн-тыынан үөрэппит туга дьэ бу биһиги 175 спорт маастара, 13 международнай кылаастаах маастар, 4 үтүөлээх маастар иитиллэн тахсыппыт. Ону таһынан үлэһит булбут, үтүө-мааны олоҕу олорбут үтүмэннээх элбэх үөрэнээччилэрэ билигин даҕаны үлэлии-хамсыы, сорохтор бочуоттаах ынньылаҥҥа олороллор. Ити Дмитрий Петрович тэрийбит оскуолатын ПДИС коллективын кини халайааччыларын үлэлэрэ-хамнастара холобура биһиги билигин өйдүүбүт, саныыбыт уонна наһаа кэриэстиибит. Дмитрий Петровичка 1965 сыллаахха ахсыс кылааһы бүтэрэн бараммын үөрэнэ кэлбитим. Амматтан онно биһиги бэһи буолан кэлбиппит. Ол биэс киһигэр бу саха норуотугар номоххо киирбит Николай Захаров Хахаачча баар этэ. Вот. Онно бу бастакы көрсүһүүбүн мин Дмитрий Петрович Коркины вот туһунан кыратык үллэстиэхпин баҕарабын. Биһиэттэн балаан ыйыгар бу үөрэх хаалыытын аҕана Амматтан бэһиэ буоламмыт кэлэммит интернакка түспүппүт. Оччо ол кэмҥэ бу спорт школа интернат аллара бар этэ. Чурапчыга. Вот бастакы ыл биһи онно үөрэммиппит. Вот ол олордохпуна борук-сорук хаҕанаттан уолатта бары билсээммит мэлик буоҕаттан интернат иһэр сүүрүү-көтүү буола турда ким эрэ эмискэччиттэ Бөтүрүөбүс иһэр диэт. Бары уу-чумпу буолааллар мин ону Бөтүрүөбүһү тугунан хаһыатынан иин эрэ билэр этим. Ону дьэ интэриэһиргээтим хайдах киһи буолуой диэм. Оттон түүндүнэ көрбүтүм арай маннык иһэр эбит Дмитрий Петрович туох да мин көрөбөр ынырык модьу таҕа туох. Нүс-хас маннык дьиҥнээх аҕа киһитэ иһэр. Чуумпурдубут, онтон кэлэн баран туох диэтэ, Петрович эһинин ыттарар Амматтан кэлбит уолаттар тахсар үһүгүт диэн. Ону бэһиэ таҕыстыбыт. Дмитров! Бардыбыт! Хаҕа уолта кэлбиттэр үһү. Бу Петровичка киирэн эрэллэр, кытаатча! Кимнээҕий? Аммалар үһү, кытаат! Кэтээс, кэтээс! Туох ситиилээххитий? Сахаров Коля диэммин. Аммаҕа хаста бастаабытым. Дочекиин көрөрүм. Тохтуурум. Өйтөн кээмин кини соһу. А, киирин эрэ. Бу уолаттары билээт да. Көрөн истэн билэбит. Боюсь чемпиона Слава Карпа. Кинилэр курдук буолуоххун маҕарааты. Маҕара. Маҕара. Бу уолаттар ханна түһэллэрин көрдөрөн үс чаастан дьарыктаныахпыт, байтахтарын көрүөхпүт. Дьэ барын. Оччолорго Петрович эдэр этэ. Кини буоллаҕына бу кэлбит спортсменнары бэйэтэ илиитинэн тутан-хабан манна бэрэбиэркэлии идэлээх этэ. Ону мин бу Петровы кыттан тутуспуппун илиитэ атаан холобур чувствуйдааппын холобур үөрэ саныыбын. Онно барыбыта онно боруобалаабыта онтон бу Николай Захаров Сахааччыны кытта тутуспута ол тутуһан истээ киһитэ эмискэччи өрө котаан таһаарда. Онно Петрову соһуйан дьэ түһэр-түһэр хайаа диэтэ онтон туох диэн эппитин өйдүүбүн. Бу Николай Захаров эһиилэн Союз чемпиона буолуо диэн. Ол миэхэ өйбөр олох хатанаабыт бу тренер хайдах курдук талааннаах оҕону өтө көрөрүн холобур бу мин быйыл тренер үлээбитим биэһин биир сыла буолла уже. Вот онно ити кини эппит тылын өрүү өйдүүбүн бу үчүгэй тренер айылҕатта айдарыылаах киһи бу талааннаах киһини өтө көрөр эбит оннук качество бу үчүгэй тренергэ баар эбит диэммин өйдөбүллээх. Миин кытта бу олимпийскай чемпион буолбут Роман Дмитриев үөрэммитэ ити эппит Николай Захаров Хахаачча, Владимир Андросов бу саха тустуутугар биир саамай номоххо сылдьар талааннаах бөҕөс, Роман Нестроев, Афанасий Матвеев Союз икки төгүллээх чемпиона буолбут, Прокопий Шестаков эмиэ Советский Союз икки төгүллээх чемпиона буолбута. Инник күүстээх уонна талааннаах бөҕөстөрү кытта мин бииргэ үөрэммиппинэн киэн туттабын уонна биһи оннуттан үөрэнэ сылдьаммыт мары үрдээх истиҥ доҕордуу этибит ол сыһыаммыт бу билиҥҥээҥҥэ дылы иһин биир ханан бара турар хомойуох иһин ити ааттатылаабыт дьоннорум бүгүн суохтар онно оттон биһи Петровская эрчиллибиппин өйдүүбүн кини Ми холор эмис диэн Амма дэриэбинэттэн сылдьабын. Амма оройуонун онно биһини Аммастан мин оччолорго оттон секция курдук просто үлэ кэнниттэн тракторист Николаев Петр Петрович диэн киһи дьарыктаабыта оннуттан кыра бастыгы навыктарын ыллаам Оттон Петровичка кэлэн баран дьэ кырдьык улахан нагрузканы вот улахан тренер хайдах дьарыктыырын эппэр хааммар иҥэриммитим. Вот уонна ол баҕа санаам уонна Петрович биэрбит бу туоҕун билиитин бэйэбэр дириҥник ылынаммын үөрэнэ сылдьаммын бу тренер профессиятын талар эбиппин диэн ис испиттэн баҕаран туран бу Минскайга 1967 сыллаахха бу оскуоланы бүтэрэн бараммын онно үөрэнэ барбытым. Уонна онно бүтэрэн кэлэн бараммын бу 72 сыллаахха бүтэрбитим. Уонна күн бүгүҥҥэ дылы ити эппитим курдук биэһин биирис сылым бүгүн буолар. бу тренер профессияны талан үлэлии сылдьабын уонна сүрдээх бу профессиябын наһаа сөпкө талбыт эбиппин онно бу улахан тренер уһуйуутугар кини алыбар ыллараммын бу уоннаттан бэйэм баар возможно талааннаам да буолуо холобур тренерскэй үлэ диэхпин сөп уонна талан ыламмын билигин олох дуоһуйан астынан бу тренертэн ордук профессия суоҕа эбит диэммин күн бүгүҥҥэ дылы өйдөбүллээх. Ону учууталбар улахан махталлаахпын. Вот, уонна киэн туттабын, уонна Петровичтан оһуобай киһиэхэ действуйдуур туохтарын дьайыыларын өйдүүбүн. Кини не киһи утары көрөн холуур кэпсэппэт этэ. Оннук курдук гипностуур, кини холуур туора замечание биэрдэ. Сыалай группа сүүсчэнэн оҕо бары умса көрөн олороммут истэр утары көрөр холуур редко көрөр түүт, аҕыйах киһи оннук көрөр этэ. Оннук курдук кини маннык гипнозтаах, оннук убаастаах, убаастабыллаах этэ. Кини эппитин биһи барытын толорор, туох диэбитин барытын истэр этибит. Кини уһулуччалаах оттон бу киһиэхэ киһи именно талаанын аһар улахан дьоҕурдаах этэ. Уонна кини биллэн туран бу Аха ириэр тустууну аан дойду тустуутугар кини сайдыыны аҕалбыт улахан тренер буолар. Аан дойду барыта билинэр билин. Биһи ханна баара ырыттахпытына Коркин, Чурапча күн бүгүҥҥэ дылы бары баран өйдүүллэр. Даже билиҥҥи эдэр көлүөнэ тренердэр эмиэ өйдүүллэр. Ол аата бу Дмитрий Петрович улахан талаанын Уонна кини бу ол талаанын дьоҥҥо хатаан тириэрдэрин ону дьон ылынан кини бу үлэлээбит уопутун бэйэн үлэлэригэр туһанар туһаналлар эбит диэн киһи өйдөбүлгэ кэлэр. Чэбигэ хаммеккен туттубут диэн Илларион Федосеев биир көрүммүппүт кини сахалартан бастакы аан дойду чемпиона буолбута. Онон улаханнык киэн туттабыт. Билигин буолла кини аатынан бу туох улахан оҕолорго элбэх участниктаах күрэхтэһии буола ыллаайах Так, уонна ол тустуунан эрэ буотах холобур икки наука кандидаттара бааллар. Биһини кытта үөрэммит Дьяконов Афанасий диэн Киһи оттон туох кандидат исторических наук званиелаах. Туох музейга манна Ярославскай музейга үлэлиһигэн олохтон эрдэ туораабыта, хомойуох иһин. Иккис кандидаппыт буоллаҕына Григорьев Илья Николаевич. Тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидата. Спорт маастара. Манна сборга ыппытым мин Лена гостиницаҕа. Онтон киэһэ 11 ааһыта арай ааммын астылар. Аан киирбитэ арай Дмитрий Петрович тиийэн кэллэ. Туохтан Москваттан Спартакиаданы көрөн баран ол оннор ол биһи хоспут түбэс түстэ. Онтон миигин оо хабилар дьонум бааллар эбит диэн дьэ кэпсэтэн-ипсэтэн, оттон тустуу туһунан кэпсээбитэ. Онно биһи хоспутугар Николай Нестроев, мин уонна Валерий Колодезников үспүт, үс этибит. Онно ол дьэ Дмитрий Петрович кэлэн ол дьэ Спартакиада хайда буолбутун сиһилии кэпсээбитэ. Онон Чурапчыга барыахым баҕараҕын да диэтэ. Баҕарам буолла диэтэ. Бүттэ. Онно күрэхтэһии онно Владикавказ куоракка уруккута Орджоникидзе диэн куорат. Онно күрэхтэһэ барыахтаахпыт. Онно Чурапчы уолаттара бааллар этэ атын хоско. Олору кытта туохха тиийэр диэтэ. Чурапчыга. Бүттэ онон мин Чурапчы интернат оскуолатын үөрэнээччитэ буолбутум. Бөтүрүөбү саҥа уу чумпу. Оттон республика араас муннуктарыттан иҥин араас оҕолор кэллэхпит да. Ону олох туохтаан бүттэ уу чумпу. Бөтүрүөм сиһэрдиэтилэр да бүттэ оонньуу сылдьан тохтоох Аны кини эппитэ олох хокун. Туох күрэхтэһиигэ холобур бу Николаевын бу ханнык бу сотору Спартак общество Россия кэннэ буолар диир холобур. Онно барыаххын наада диир. Оттон Дмитрий Петрович айылҕа бу сахаларга бэлэхтээбит курдук киһи. Олох иччил ыарыыга сылдьан сөптө. Хаманна хаста да кэлэн баран ыалдьан төннө аҕаллар, холобур тулуйбакка. Онтон киноннор көстөкү эргиэс кэлэн барар хайыыр оннук. Иччилэр ыалдьа сылдьан оннук киһи. Олох даҕаны хайдах маннык тулуйа сылдьыбытай диэн ол били суох буолбут иҥэннэ ол туохта быраастар көрөн диэбиттэр. Онон дьэ айылҕа биирдэрэ төрүүр киһи диэн ааҕабыт биһиги. Кини курдук туох тренердэр этэ. Холобур ол үс өл бастаан Роман таххар, ону биһиги дьэ Кавказтар ол хаҕаны балыйсыыҥын элбэх буолла. Туох онон биһини таһаарбаттар аны дьэ биирдэ хата төрдө наас киилэ киирэн олимпийскай чемпионнан бүттүбүт. Онтуга бүттүөт буолан баран 10 киһиттэн үһэ саха бу Чурапчыга үөрэммит уолаттар. Дьэ бу. Ити барыта Дмитрий Петрович туга үөрэнээччилэр. Ону таһыт Николай Захаровтаах, ити Моппунов Сэмэн, барыта Былатыана Бүөккэ, барыта тустууга Хойууска кыаттарбат дьоннор этэ. Чурапчыга үөрэммит дьонноруттан хоҕуруу бардылар дэһимир туохтаах халлалар. Кыаттарыта место болалар. Дмитрий Петровичка алтыс класстан Чурапчы спорт школатыгар үөрэнэ барбытым. Ол онтон ыла мин киниэхэ кини илиитигэр киирэммин бэйэм оҕо эрдэхпиттэн тулайа буолан токо интернат школатыгар Өлүөхүмэ үөрэнэн кэлэн баран Төҥүлүгэ биир сыл бэһис кылааска эмиэ интернакка олорон бараммын ол алтыс кылаастан ылалларыгар убайым спорт физкультура учуутала буолан оҕолор илдьэ таарыйа миги Айта Роман Сыппаадьыннаан илдьэ таарыйа миги мин илдьэн хаалларбыта. Мин ону ол убайбар улаханнык махтанабын ити спорт школа улуу тренергэ Дмитрий Петровичка хаалларбытыгар. Онтон мин уонна бэйэбин бу баччааҥҥылартан бу үлэлээн да сылдьан, туста да сылдьаммын кэлин бу Дмитрий Петрович бу юбилейыгар бу кэнники передачаларга көрөн киһи бу улуу киһиэхэ үөрэммиппитигэр уонна дьоллооҕунан ааҕынан бу сиргэ кырдьык улуу киһи кэлэн барбыта. Мин киниэхэ үөрэммиппиттэн дьоллооҕунан ааҕынабын, кинилиитигэр киирэн Билигин Валерий Петрович Кэримэһэп, Николай Иванович Күлбэттиинэби, мииги уонна Аркадий Васильев диэн Жиганскайда сылдьан уол баар этэ. Оны төрдүөммүтүн хаалларан биир ыйы быһа дьарыктаабыта. Ити билиҥҥи былыргы ити мас снарядтарга буочканан хаамтаран уонна күҥҥэ үстэ почти дьарыктыыр этэ. Сүүрдэрэр, уонна киэһэ киинэ көрдөрөн, кэпсээн, маннык диэн. Онон биэтин оччолорго оҕоло сылдьаммыт улахан да аахайбат курдук этибит. Онтон күһүн кэлэн бараммыт туох баар ити хайаҕастаах снарядтарга туохха барыта дьарыктаан баран күһүн ахсыс кылааска кэлбиппит этиһин Үһүө икки үһүнньэнэ кэлэн баран үһүө тардынаан, үһүө бэйэбитин иһин кыанан буолбуппун кэннэ үһүө чувствуйдуур буолбуппут. Оттон ыла үһүө ахсыс кылаастан тустан Махачкалаҕа дьэ барбыта. Бу биһиги оҕолортон Сиисэ Вася уонча оҕо барбыта. Уонча оҕо бараммыт Али Алиев оскуолатыгар бастаан онно биир ый курдук сбордаммыппыт. Дагестан оҕолорун кытта уонна республикатыгар Дагестан республикатыгар туһуннарбыттара. Оннуттан почти бары бастаабыппыт, уонна иккис буолбуттар бары миэстэлэһэн. Али Алиевы онно илэ харахпытынан көрөн, кэлэн дьарыктана кэмбитигэр кэлэн Дмитрий Петровичтыын дьахха үчүгэйдик кэпсэтэллэр, сүбэлэһэллэр. Биһи ыраах сылдьар буоллахпыт, оҕолор буоламмыт. Онтон хаҕаламмыта мин почти манна диэни бу Дималаах билэллэр, мин почти онтон ыла почти эчэргэ дылы оскуола үөрэммэт этим. Наар тустан, сборданан уже Россияҕа оҕолорго иккис буолан, Союзка уже Туста бара сылдьаммын уже тохсус кылааска үөрэнэ сырыттахпына түөрдүөн биэскэ тустар этим, онно сборынан сырыттахпына Гродно куоракка бараҥҥын сесийный турнирга таарыччы туһун диэбиттэригэр улахан дьоҥҥо түөрдүн ааска бараммын бастааммын мастер нуорматын толору ааспыт этим. Оскуолаҕа сылдьан. Ону бэйэм улаханнык аахайбатаҕым, онтон Союзка кэлэммин төрдүс буолан бараммын кэлбитим арай хааскым оскуола ыйанан турар этэ, линейка оҥорон бараннарыттан удостоверение туттара ээстэхтэрэ. Онтон почти досрочно эмиэ онус кылааһы эмиэ досрочно бүтэрбитим. Тоҕо диэтэххэ манна Россия киинигэр ити Зырянов Кешалаах Дёдеров Алексей Христофор Гришалааҕы сыыска быһа тутан илдьэ бараабыттар инньэ гынан түөрдэн ааска киһилэрэ суох буолан мин оскуоланы ол бүтэриэттээх киһини быһа кэпсэтэннэр улахан дьоҥҥо эмиэ туһуннарбыттар. Мин бииргэ үөрэммит уолаттарым бу бары сиэттиспит курдук ары онно мин аттестат ыла кэлбиппэр Дмитрий Петровичка барар үһүгүн диэн ыҥыран ылла. Онно тиийбиппэр хайа ханна бараан диэн эт кэпсэттэ туох хайдах тусууппун ыйыталаста. Онтон кэлэн эттэ дьэ мин баҕарбатаам диэһин куоракка киирэр буоллум диэтэ. Ону буолан мин оччолорго Харьковка үлэ кэпсэтэн онно механик киинигэр инженер-механик киинигэр үөрэххэ киирэр гына кэпсэтэн сылдьар этим. Тустарга иһин онно уже условия оҥоруохпут иһин диэннэр уже тренердэр кэпсэтэн Ону Дмитрий Петрович диэппин Дьокуускайга да үөрэх баара буолуо диэтэ. Уонна биир күн көрсүбүт киһин тылын истэҕин дуо, иитэн таһаарбыт киһин тылын истэҕин. Оттон үлэ туохтун толкуй кэлиэ хараазы тахсан иһэн уотта китиэммин йогуга ханнык үөрэх баарый диэн ыйыталаан бартан строительныйга бары бу бииргэ киирбиппит уонча уол бары тутуһанмыт уже бары Валера БГП-ка киирбитэ, Будимина физмакка киирбиттэрэ. Мин бу Чурапчы спорт школатыгар туһаайан учууталларбар Тиосовун оннан маннык көрсөбүт, сылдьабыт. Наһаа үчүгэйдик ахтабын. Туһаайан Дмитрий Петрович Коркин туһунан этэр буоллаххына, мин киниэхэ манна диэн эттэххэ, миги манна диэн эттэххэ күнүүлүүллэр этэ. Тоҕо диэтэххэ миигин наһаа уҥуохпуна кырабын дуо, хайдах туннаар илдьэ сылдьар уонна даже биирдэ ол Дагестаҥҥа гостиница атарбыта хоонньор илдьэ сыппытым. Миэстэбит аҕыйах быһылаата. Ону ити Иванов Колялаах ол миигэ атаҕар илдьэ сылдьан аны маннык билет ыларга очередь регистрация очередь буоллаҕына ити улахан Иванов Колялааҕы ин туруорту картан ким миссэлээх очеракка туруорар миигэ туруорбат аттыга сиэтэ сылдьар. Инньэ гынан миигэ наһаа ол табаарыстарым уолаттар күнүүлүүллэр этэ. Аа бу паапата аҕата бу Дмитрий Петрович уола диэннэр оттон оҕото диэннэр кыра эрдэхпиттэн оттон оҕо эрдэхпититтэн оннук күлсэ сылдьан күн бүгүҥҥэ оттон оннуттан спорт школаҕа үөрэммит киһиттэн барыта интэринээччиктэр диэн оттон бары улахан буоллун кыра буоллун убай быраат дэһэммит күн бүгүҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Оҕо курдук мэниктиир этибит. Онно воспитателлар наар Дмитрий Петровичка үҥсүөхпүт диэн этэллэр. Ону дьэ биирдэ эмитэ дьэ буруйдаах буоллаххына дьарык кэнниттэн наар ыҥырар. Уонна дьэ олордор уонна хаҥата олордор онтон Стручков диир онно умса мөҕүллээри олорон умса туттаан онтон өөр олорон олорон баран ону мэйим мана ханан эрэ итии баа кэлэр курдук ону утары көр диир ону аргыа маны көрөн эрдэххинэ утары көрөн олоро буолар хайда эрэ манан ипитии ону Мэниктиир үһүгүн дуу диэттик кытта умса туттаан ону көр диибин диир. Ону тиритии бөҕөтө буолаҕын. Бар диир биттибит онон ол аата мөҕүлүннүбүт онон. Мин туох баар көмөнү оҥордум. Барыта бэйэтин тутулуктаах аны. Хада. Быйыл ыйааһынын хайдаҕай? Республика хаска киисэр буолла? 63 тустарын Чөкөбөгө кисиикпит Кисиикиттилэр. Көссөрөн Наһаа күүскэ кыайымаар дьон буота көрөн турдаҕына. Көбөр көрдөрүө буолла. Чэ-чэ. Быйыл үсүү буолбуккун балаҕа былырыыҥҥытааҕы току уһулам испэттэр оҕолор э былырыыҥҥа көрдөк. Тоқтон ылбыттар этэ. Эй, бииргэ дьарыктанар оҕолорун кытта ону мээнэ сытан биэрэллэр диэ. Дьиҥэр анарааҥылар туох бааларынан киирэллэр. Бу киһи ата куҥхан тутам иһэ. Ону Волков кыһыран баран бу уолаттар ол таһытан биэрэллэр диэн уһула ээстит. Быйыл эйин кэлбитин кэннэ эмиэ уһулаллара олор. Наһаа уһулбат ниле. Дьатык тутуһан көрүөххүт буолаа дии. Электээбиккин сүр дуу? Орда көлөһөн сыта буолбут. Осынан наһаа энергиялээх уонна психологически лично биир да тылы хаҥарбат этэ. Уонна элбэх баран араанаттан онно-манна баппат мэник-тэник оҕо баата кэлэр буоллаата оччолорго бары сүүрэ-көтө сылдьабыт онтун араана өрүөннэттэн онно олох заар иһэ буолла даҕаны уу чуумпу ону ким даҕаны аны мэниктээмэ хаҥарыма хайаама диэн ким дэппэт Оны ол бүтүрүбүс даҕаны ол тоотаан мэниктээмэн кэлимэн барыман иин диэбэт эт. Ол иһин балан уосынан наһаа туох энергиялаах эбит билигин санаатахха психологически уонна айылҕаттан онно энергиялаах онон туохтуур быһылаах арааһынаттан орой мэник дьоннор оттон ол зааттыт таҕыстыбыт оттон барыттан оҕо оҕолор курдуттан мэниктээн тэниктээн сылдьар буоллахпыт. Ону воспитателлэр мөҕө сатаан баран ол Дмитрий Петровичка онно мөхтөрөллөр. Дьэ ол мөҕүрдүүбүт диэн ол биир икки эрэ тыл буолла. Онон бүттүбүт. Онон Дмитрий Петровичтан улахан психолог диэн ааттахха. Оннуттан мен бу спорт школа үөрэммитим диэн уонна бу кэнники санаабытым Биһигини дополнительнай үөрэх диэн уруокпут кэнниттэн 2 чаас курдук уруокпутун аахтараллар этэ. Ол наһаа туоллуур эбит бэйэ-бэйэбитигэр бу көмөлөсүһэн, ким физика мөлтөх, ким математика мөлтөх оҕолор бэйэ-бэйэтин көмөлөсүһэммит. Онно наһаа үчүгэйдик холобур биһи куоттаран ааһа сылдьа ыйдаан үөрэммит дьоннор Инньэ гынаммыт ситиһэммит ити учууталларбыт, воспитателларбыт оһуоба кыһананнар биһигини оҕо курдук биэбэйдээтэ араана оройуонтан барар кэлбит дьон. Онуттан, конечно, биһиэхэ биһиги кылаастан Валерий Петрович Кремяев оттон бу спорт эйгэтигэр улаханнык старший тренер китиил улааппыта. Кинилиин мин аты этэргэ дылы бииргэ хоонньоон диэбит кылы оскуола эрдэҕиттэн университекка тиийэ кэлин улаатыахпыт дьиэ кэргэнниин бииргэ маны алтыһан бүтэһик күммүтүгэр дылыттан күнүгэр дылыттан сылдьан кэллэхпит. Вопрос киирэр, онно элбэх да киһи ыйытар, холобура уонна билиэхтэрин да баҕараллар. Дмитрий Петрович Коркин үлэлиир кэмнэри кимнээх баар этилэрий диэн эптиэ. Кини коллективар, кини чугаһы, кини аттыгар бииргэ үлэлиир дьонноро диэн ити наһаа үчүгэй дьиҥинэн вопрос уонна ынырык дириҥ ис хоһоонноох вопрос буолар. Итиннэ Дмитрий Петрович ити Чурапчыга кэлэн Одьулууҥҥа бастаан үлэтин саҕалаан, онтон Чурапчыга бэйэтигэр киирэн үлэлии сылдьан ити интернат оскуола ыҥырыллан тахсан Аҕаттан дьэ тустууну тэрийэн, оскуоланы тэрийэн ыытар кэмнэрэ саамай чугас киһинэн киниэхэ оттон уҥа илиитэ диэбит курдук Алексей Спирденович баар этэ. Шадерин бэйэтэ Дмитрий Петровичтыын олох биир үөлээннээхтэр Ленинградка бииргэ үөрэммит кэмнэрэ буолар. Герсеҥҥэ ол эрдэттэн билсэр буоланнар ити олох Дмитрий Петровичтан олох арахсыбакка үйэ аас тухары бииргэ үлэлээбиттэрэ. Итини таһынан оттон хаама чугас киһитэ, сүүрбүү көппүт киһитэ Көстөкүүн Сергеевич Постников буолар. Дмитрий Петрович олох уҥа илиитэ. Кини залга ол аҕайахта көстүбүтүн аанньа тэрээһин боппуруоһун, техническэй боппуруостары барытын кини оскуола кини быһаарар этэ. Уонна Дмитрий Петрович ынырыктаах туох муударай муударай ынырык селекционнай үлэни ыытар этэ. Нуччалыы эттэххэ талыы үлэтин оҕолору. Ол кини Чурапчыга олорон ол ханна эрэ Халымаҕа, ханна эрэ Булуҥҥа, Эдьигээҥҥэ сайдыылаах оҕо баарын билбэт буолла. Ол иһин кини тренердэрин ыытар этэ. Ити боппуруону Көстөкүүн Сергей Спорщиков күүскэ дьарыктаммыта. Хотунан соҕурунан барытына кини бэйэтэ тиийэн онно талааннаах оҕолору булан, көрдьөөн, ыҥыран аҕалан, дьэ биһиэхэ аҕалан оскуолабытыгар ити үөрэттэ. Бу урут буолан туох диэн баар этэ биһиэхэ номох курдук. Холобура, интернат оскуола эйигин үөрэттэр ыытыкпыт дииллэр этэ. Биһиги холобура кыра кылааска үөрэнэ куһаан бэрээдэ суох оҕону. Учууталлар ону куттууллар этэ. Ииттэрэ ыытыкпыт диэн. Ол иһин интернат оскуола биһиэхэ холобура барыта Саха сирин араас муннуктарыттан, араас дэриэбинэлэриттэн барыта бэрээдэ суох, сытыы-хотуу, күлүгээн курдук оҕолор кэлэн үөр баппатах оҕолор диэн хэп диэ учууталлара баппатах оҕолор ыыталлар эбит диэн өйдөбүл баар этэ хэп. Ити эмиэ баарынан баар, гынан баран итиннэ була дьачахчы холобур ким мэнигий? Батта тэтиэнэ оҕо мэник буолар. Ким киирэ сүүрэ көтөр батта эмиэ өйдөөх муудара. Ити талааннары барытын Дмитрий Петрович оскуолатын хомуйан ылан бу Алексей эппитин курдук олох биир сыалы уһоругу туруоран ити тустуук оҥорон таһаартыр. Инник оҕолоро. Просто ыһылла сылдьыбыт оҕолору кини кумааҕы испиискэ курдук хомуйан ылан ити. Бэ тустуук оҥорон ааттарын-суолларын ити киһи оҥортообут ити. Дьэ кырдьык чахчы баар дьыала. Ол инти селекционный үлэ ыныр күүскэ барар ити кэмҥэ. Олору миигин эмиэ ол атын дэриэбинэ тустан тустуунан дьарыктаһартахпына оройуоҥҥа ол бастаабыппын истэн Леонтьев кэлэн тренер бэйэтинэн кэлэн ураа матсанан кэлэн кэпсэтэн Дмитрий Петрович Коркин эниигин аны күһүн үөрэнэн ыҥырар диэн холобура ыҥыран ылбыттар эти. Итинник истэннэр, билэннэр, инник дьоннору ыыталаан кини оҕолору хомуйар этэ барытын. Ол иһин биһиэхэ биир хоспутугар холу уонча буола сыппыт хоспутугар барыта хотуттан, соҕурууттан, эҥин араас бөһүөлэктэртэн барыта оҕолор үөрэнэ кэлэллэр. Наһаа үчүгэй. Уонна коллективпыт кырдьык наһаа үчүгэй этэ биһи интернакка барыта биир хааһыттан, биир остуолга, биир мискэттэн барыта ааһан ырыттахпыт дии. Ona bağlı doğru bakacak. Soruyorum kaptırdım mı? Doğru. Bu yanyan бастыахта Уже хоттуруулаахын. Аргентинец болундагы командаларынан бардым да. Э, сонук була. Хайа республикаста кала туунут. Хакачы бастаабыта. Анатолий Гавшев таакая. Ма котурал. На, огынан баран чемпиондары хоҕотоҕон минере кыайдым. Абатай тустуутам. Оҕуру хайда эбити? Буэнос Айрес оһуой куорат эбит. Биһиги республика ис өттүгэр буолбакка тас өттүгэр эмэ тустуохпутун наада. Онно Оннохпуй дьаадьар эбикин. Туһалыыр дуо? Туһалыыр быылаах. Мэлдьи курутун бэйэбин кытта илдьэ сылдьабын. Орта. Биир күммүт хаһан эмитэ кэлиэ булла, а? Кэлиэ диэмэ, кэллэ диэ. Во, Дмитро хапката. Дөсө күскэ дьарыктаныы ханаада. Хапката яммыта. Санаан көрүҥ уолаттар. Сир көхсө киэҥ. Африка, Германия, Америка уонна да аттар. Оннук эрэ буоллун, а? Буолуоҕа да, хакача буолуоҕа. Убайдарбыт эмиэ куруук этэллэр, интэринээтчик буоллубут да биһи бары бииргэбит. Ким үөрдүн, ким бырааһынньыга буоллун бииргэбит, ким хомолто буоллун, ким куһаҕан буоллун, ким ыарахан буоллун, интэринээтчик буолла да барыта биһиэнэ. Онно эн улахана элбэҕи этэ барбаккын. Аҕыйах тылынан быһаарсан кэбиһэбит. Надо, значит надо. Холобур ити биһиэхэ эппитигэр хаамыта чахчы баар ити интернетчик оҕолорго. Инник иитиллэн тахсаммыт холобура. Ити коллективигэр балаҕана Дмитрий Петрович, конечно, үөрэхпитигэр улахан уорааспат этэ. Гынан баран барытын ыла билэ сылдьар этэ. Уонна күрэхтэһэ да бардахпына дии кэнники маннык дневник тетрадь оҥорон биэрэллэр хас предмет аайы. Маннык туох зачет курдук онно били туох заданияларын биэрэллэр. Хас биирдии учуутал барыта суруйан биэрэр. Ол тетрадка хайаан дьадьаан уонна урокка ааҕыахтаах буланта. Ол иһин интернеттен барабыта сумкабытыгар учебниктарбытын барыта уган ыыталлар. Уган ыыталлар. Аны биһиги куоракка кэлэбит, ата тугу кистиэхпит ити. Оччолорго гостиница да диэҥи түһэрбэттэр. Ити физкультурный диспансер баар этэ. Ити спорт комитет ити туохка билин Короленко уулусса мас дьиэ икки этээстээх. Онно били зал бар барыта. Так маата тергэмэр онно утуйан жаактыр кэле бара. Онно кинигэбитин барыта хааллара биэбит Ким соҕур идже барыгай бит. Оны кэлэн ниэттэнне не онтон ыламмыт оскуолабытыр бара булаппытчы. Ону все равно учуталларбыт ити Катерина Семеновна барахсан, хаама өбүлүр учуталбыт бары түрөбүдүүлар була бит нет аактын биллен мир зачет курдук били Алексей эппитин курдук ыйынан көтүтүн элбэх буолла Оны хайаан университеттааххын буолла. Ол да болар ола тэҥҥэ үөрэнэммит оттон биһиги оттон оскуоланы сэтиилээхтик бүтэрбиппит. Уонна те учуталлар бары хас предмет аайы математика буолун, биология буолун, химия буолун, туруппут учутала, тыс да барытыгар наһаа үчүгэй учуталлар биһигини үлэлээбиттэрэ. Олох наһаа тардыһар этим би билиигэ олох ити тустуу эрэ буолбакка холобура мин лично бэйэм олох билиигэ наһаа тардыһар этим предметтэргэ барытыгар оҕолор оҕолор иһин тугу истиэхпит барыта түөккэ биэс үс сына диэни билбэт коннук үөрэнэн оскуоланы бүтэрбиппит. Ол да иһин буолуоттан бары сиэттиспитинэн оламын үрдүк үөрэххэ оскуола кэнниттэн сразу киирбиппит. Биһи кылааспыт ити чааһыгар результат анырык үчүгэй, ынырык элбэх оҕо киирбитибит, да, бары киирбиттэрэ биһи кылаас оҕолоро. Урут буолан наар буолар. Ким армия барар, ким производство кэннэ киирэллэр бу. Ульгота баар этэ дии. Икки сыл производство үлэлээтэххэ үрдүк үөрэххэ киирэргэр ульгота баар этэ. Биһи буола оскуола кэнниттэн сразу киирбиппит. Ол иһин би учууталларбытын махталбыт диэн олом муҥура суох. Наһаа хас биирдии учууталбытыгар барыта инник сыһыаннаах этибит. Наһаа үчүгэй. Ол иһин Дмитрий Петрович коллектива яҥа ити боппуруоһун ыла барыта киирэ сылдьар. Наһаа үчүгэй коллективтар барыта бааллар. Дмитрий Петрович Коркины кытта кыл да түгэнэ алтыһан, кылгас кэмҥэ үөрэнэн ааспыт дьон кини ураты тыынын ылынан хаалар эбиттэр. Бу эмиэ бэйэтэ олохпут биир дьиктитэ буоллаҕа. Айылҕаттан айдарыылаах, сүдү талааннаах, үйэҕэ биирдэ төрүүр, үрүлүйэр үтүөнү эрэ саҕар, уһулуччу талааннаах уһуйааччы туһунан салгыы истиэҕиҥ. 1969 сыллааха ахсынньыга Чурапчыга республика чемпионата оҕолорго булбута Спартак общество. Ол онно мин ыраах дьааҥыттан бастакы тренербин кытта Хакас өрүнтүүлээх тренерэ, Хакача тренерэ Давыдов Николай Михайловичтыын Дьааҥы хамаандатыттан кэлэн тустубуппут. Чурапчыга ол онно өрсүүлүкэҕэ бастаабытым. Ол онно билсибитим, көрбүтүм бастаан Куоркуну. Ол онно бастаабытын кэнниттэн Россияҕа Спартак общество тустааҕын диэн сборга хаалларбыттара. Онно онус кылааска, биир кылааска онно билсибитим, доҕорбун кытта бу билигин почти Бүөн түөрт сыл бииргэ ыһыллабыт, пинигин Байбаллыын билсибиппит, биир кылааска үөрэммиппит онно икки ый курдук. Байбал биэки тиһэмэнэ болеккин бары дьоллоох дьоммут кинилэр Куоркуҥҥа, мин Дабыдапка түбэһэбин Хакача тренеригэр. Тренертэн тутулуктаах. Үчүгэй тренергэ кини онтон биһик бары Байбаллыын Прокоп Юрий Георгий Анатольевичка түбэбит Киевкэ. Ол иһин биһи тиилэнэбит. Үчүгэй тренергэ түбэйи дьол кыайыы эмиэ бүөн бырыанна эбэн биэрэр. Эйиттэн требуйдуур, ийэ аҕа туох аҥардас тустунан требуйдаабат. Олоххун ыйытар, дьоҥҥун ыйытар, хаччыҥ кулаана, таҥаскын иҥин бартын, туох баар кыһалҕаар барытыгар киирэн биэрэр. Оннук улаана киһи оннук отдачалаах үлэлиир. Аҥардастыы дьарыктаан киһиҥ хамнаһын, онну маннык бары билиҥҥи тустуктарыҥа дьэр уолаттар бары кэргэннээх оҕолоох. Ол иһин ол проблемаларын барытын быһааран, параллельно быһаарар өйдүүр тренер түүннэри күннэри эйиҥҥитте бииргэ үллэһэр. Хассарда хэттэ ылыбыа буракуа биир да күнү көтүппэккэ хэрээккэ кэлэр этэ. Хэттэ чааска. Киевке. Ол курдук дьарыктаан күҥҥэ иккитэ өссө дьарык ол кэнтэн. Ол түмүгэр киһи отдачата результата кэлэр. Онон аҥардас дьарыгынан булбакка туох баар проблематыгар барытыгар тренер билиэхтээх үөрэнээччитин. Ол аата тренер эрэ булбаттах тренер педагог диэн. Ким куркун курдук. Барытын эн хантан кэлбиккин хайа оройуонтан ийэҥ аҕаҥ тулаайаххын иҥин барытын билиэхтээх биэс тарбаҕыт. Бу Хааска түһэрэр буоламмын алтыс кылаастан фотоаппаратпын илиибин тараһар иликпин. Черно-белый хааскаттан хаҕалаан. Уонна оттон бу кэлиҥҥи кэмҥэ этэргилы фотоаппарат сайдан, тупсан иһэр, киһи барыта түһэрэр диир курдук мин да онтон хаалсыбакка эмиэ туох баар бу трибуҥҥа буолбут улахан күрэхтэһиилэри ити бокса буоллун, мас тардыыта буоллун, тустуу буоллун, улуустарынан улахан Манчаары оонньуутун, атын улахан күрэхтэһиилэри барытын эмиэ төһө кыайарбынан үйэтитэн кэллим. Дмитрий Петрович суох буолбутун кэнниттэн бастакы турнирын төрбүтүм. Оны ити туохха выставкаҕа турар. Аны 1985 сыллаахха Советский Союз чемпионатын туохтан дойдубуттан оччолорго буол дьаабыла. Мотоциклынан бэстээхэ киирэммин туорааммын ханнара тырыбына ырааппай кылаллан олорон түөрбэ хааскаларбынан эмиэ үөтиппитим. Уһулуччулаах тренер Дмитрий Петрович Коркин сүдү тыына хас биирдии көрөөччүбүтүгэр тиийиэхтин, кини муударай сытыы өйө-санаата, киһини эрэ абылыыр өйдөөх көрүүтэ, норуокка инникилээх ыра санааны саҕыахтын. Кини чыпчаала, үс саха уолун өрөгөйө, бары үөрэнээччилэрин кылаан кылбар кыайыылара номох буолан үйэлэри уҥуордаатын. Я хотел бы выразить большую благодарность тем организаторам, которые провели научно-практическую конференцию. И надеюсь, что завтра соревнования пройдут очень успешно и победят действительно сильнейшие. И этот турнир, который проводится в памяти великого тренера Дмитрия Петровича Коркина, откроет новые таланты. Я в этом убежден. Я очень хорошо знаю Дмитрия Петровича Коркина, хотя я у него тренировался в Чурапче, я жил 2 года и тренировался 2 года. Это равносильно тому, что я 20 лет пахал на ковре. Потому что Дмитрий Петрович Коркин обладал большой гипнотической силой, большой силой слова убеждения, и он был довольно-таки крупным ясновидящим человеком. Он намного вперед смотрел всех своих коллег и всех своих. И это прогнозирование, точностью до математического расчета он прогнозировал победу, допустим, Вячеслава Карпа, когда Якутия выйдет на всесоюзную арену. С математической точностью прогнозировал, когда Якутия выйдет на мировую арену. И с большой точностью прогнозировал то, что Якутия, якутская нация не должна была остаться без олимпийских медалей, потому что нету в мире такой нации, которая имеет десятки национальных видов спорта, которые культивируются в нашей республике. Это не только борьба хапсагай, это и другие национальные прыжки, и перетягивание палки, и многие-многие другие очень, очень мудрые виды спорта, которые способствуют для культурного обогащения нашей нации. Он действительно был передовой тренер. Передовой тренер. И это доказывает, что на Олимпийских играх в Монреале три якута представляли весь Советский Союз и три золотые, извините, три золотые, три олимпийские медали мы принесли для своей родины. И такого успеха ни один тренер не добивался. Я глубоко убежден, что то, что он правильно прогнозировал, он был, нужно было для того, чтобы убедить улусное руководство, партийное руководство правильности выбора, правильности методики подготовки. Могли бы взяться за развитие другого вида спорта, кроме вольной борьбы. Могли бы, но Дмитрий Петрович вместе с Николаем Николаевичем Тарским убедили руководство в целесообразности, правильности, что надо в республике развивать именно вольную борьбу. Этот вид спорта, который принесет славу якутскому народу. И они были правы, и в этом их величие. Спасибо чурапчинцам, что дали Таких выдающихся людей, как Дмитрий Петрович Коркин, как Павел Павлович Пенигин. Я не говорю уже об Александре Николаевиче. Онтон үөрэхпин бүтэрэ кэлэн бараммын Мэҥэ Хаҥаласка тахсаммын спортивнай школа үлэлээтим уонна ол сылдьаммын бу Дмитрий Петрович туох Чурапчыттан 1977 сыллаах үлээ киирбит. Бу зал барбы үлээ киирбитэ кини бу хомуйуох иһин сүрдээх кылгас кэмҥэ бу улахан спорка үлэлээн ааста холуур сэттэ мин аар тааҕы 14 84 сыллаахха дылы үлэлээбит 84 сыллаахха кини бу орто дойдуттан барбыта. Онно кини бу мин билин толкуйдаан көрдөхпүнэ, оччолорго хайырыыр спорду, үрдүк спорду сайыннарар база, система хуоҕуттан бириэмэтин ыыта ааспыта дии саныыбын эбит. Ол да буоллар кини кылгас кэмҥэ үлэлээн бу Роман Дмитриевтаах, Павел Пынит, Александр Ивановтаах холобуруттан биллэр бу результаттар олимпийскай чемпиоммутта. Өссө кини бу хакайриттан өссө элбэх киһини таһаарыа этэ дии саныыбын. Билин тренергөллүү сылдьаммын. Онно кини кылгас да кэм иһэр үлэлээн баран ити Василий Гоголевы таһаарбыт улахан дьоҥ. Советский Союз чемпиона, аан дойду призера. Вот. Онно ити кини антах Чурапчыга бу биһини кытта үөрэммит үгүс уолаттар ити мин ааттаабыт уолаттарым оҕуру үөрэммэккэ элбэх киһи манна ак иһирир хаалаатта. Онно били Петрович антах тугар Чурапчы үлэлии олордо диэбит. Онно манна уолаттар университекка үлэлии киирэн баран манна үчүгэй спортивный зал суох, үчүгэй тренер, специалист суоҕуттан бары бэйэлэрин кыахтарын ситэ туһамматахтара диэн толкуйдуубун. Ол иһин иннэ бу биһиги улахан бу спорпут улахан туохтаах диим. Петрович кыаҕын ситэ өссө туһамматахтара диэн. Биһиэхэ өссө өссө да олимпийскай чемпионнар буолар оннук таһымнаах оҕолор били Чурапчыны бүтэрэн кэлэн баран мур-тур сылдьаннар били араас дьылҕаламмыттара эмиэ бу практика бар. Вот онон бу билигин Дмитрий Петрович Коркин кэриэһэр ыытыллар бу тренергэ ыытыллар күрэхтэһии бу улахан саха норуотун бу Петрович сүдү талаанын билинии уонна кини бу оҥорбут улахан үлэтин сырдатыы онно бу аан дойдуга биллэр аан спортсменнар кэлэн манна элбэхтик кыттар түһүлгэлэрэ буолла. Ити биллэн турар Петрович аатын сүөлүн суолун бу аан дойду билиин барыта сүрдү билэр, киниэхэ сүгүрүйэр кини талааныгар. Ол иһин бу турнир инники түөр улахан кэскиллээх. Манна биһи спортсменнарбыт бу аан дойду биллэр спортсменнар кытта күрэхтэһэн алтыһаннар биллэн турар тустар мастерстволара үрдүөҕэ уонна бу биһиги холуур тустуубут сайдар кэскилэ улахан дии саныыбын. Онон кини аата-суола биһиэхэ бу тустуубут сайдыытыгар уонна ону таһынан аан дойду тустуута сайдыытыгар син биир оруола дьайыыта бара турар диэн этиэхпин баҕарабын. Кини олох бу айылҕаттан айдарыылаах педагог, психолог уонна учуонай этэ. Туба Россия региона вообще баһа кыһырын уруккаттар да билэр оннук биһи ыалдьааччыларбыт бары билэллэр. Онон бу Дмитрий Петрович бу юбилейнай сылыгар улахан мероприятиялар бары тураллар барыахтара даҕаны. Оны кини туһунан өйдөбүл биһиэхэ үйэбит тухары барар. Мин отон ити этэргэ иккис аҕам кэриэтэ киһи буолан аҕам диибин. Онон бу билигин биһиги кэлэммит маннык элбэх дьон үчүгэйбэт тэрээһиннээх күрэхтэһии буолар турарыттан үөрэбин эрэ. Бэйэм бу үөрэнээччи буоларым быһыытынан Дмитрий Петрович үөрэнээччитэ уонна улахан киһиэхэ үөрэммиппиттэн бу олоххо дьоллооҕунан ааҕынабын. Уонна кини биһигини барыбытын даҕаны бу киһи олоххо миэстэбитин буларбытыгар улаханнык тирэх көмө буоллаҕа. Онон биһи саха дьоно тустууну өрө туппуппут бу Дмитрий Петрович Коркин, Николай Николаевич Волков курдук дьоннор Румянцев таһаарбыттара. Оттон история миигин оһох дьон бары билэллэр. Онон бу биһиги тустуубут Билигин да хайдыы диэн эрэнэбин, үчүгэй уолаттар бааллар, тустуохтара. Онон мин манан этэн тураммын бу саха эрин тустууну таптааччыларга этиэм этэ. Биһиги тустууну таптаан, тустууга ыалдьын, оҕолорбутун поддержкалыаххайын. Сахабыт норуотун кэскилин түстүү, сүдү киһибит Куоркун айар ыллыга алгыстаах аартыгынан олохпут аргыһа буолуохтун. Куоркуннуу!